Aia nā wehi i nani ai nei māla, nā liko, nā ao, nā ʻōpuʻu e mōhala aʻe nei me nā pua kilipohe i ke kilihune ua. Pū nō me nā lau kapalili, nā lālā kīkoʻo a me nā kumu kūnaue ʻole i ka pā mai o ka Moaʻe. ʻO ia mau wehi nā nani o ka lei pāpahi o kākou, aloha nō. ʻO kēia ʻo Puakea. Aloha ahiahi kākou, ʻo Hauʻoli kēia. Aloha, ʻo Lolena kēia. Eia lā kākou. ʻAe. Pehea ʻoe, e Lolena? Maikaʻi. ʻO ia wale. Maikaʻi nō. Mahalo, ua mea mau nō ka papahana. Manaʻo ʻia kēlā pule aku nei hoʻopaneʻe paha ʻia kēia ma muli o kēlā pāʻani pō hīnaʻi o nā wāhine. Akā, eia nō. Ua mālama ʻia kēlā pāʻani i ka hapalua hola ʻekahi. ʻAe. Kala mai e nā hoa hoʻolohe, ʻano huikau mākou, ka poʻe hoʻolele o ka leo, no ka mea, ua hāʻawi ʻia mai kahi ʻalemanaka e kuhi mai ana i nā pāʻani, a hōʻike ʻia nā lāpule e he aha lā e pilikia ai ʻo ka leo Hawaiʻi. Eia kā ua hewa. ʻAno paʻakikī ka hoʻolālā ʻana. Ō, ʻae. Inā loaʻa kēlā, ʻo paʻakikī nō. ʻAe. A, no laila, he, he aha kēlā ʻōlelo? A, ʻauʻau me ka ʻau o ke kai o kahi mea, hoe ʻoe me ke kahe ʻana o ka wai o kekahi mea me kēlā. Just holo kākou ma ke ʻano hiki, ʻeā? Ō, ʻae. Akā, i kēia mau pule e hiki mai ana, e kipa mai ana nā kula kaiapuni, nā Pūnana Leo me nā kula kaiapuni, ʻeā? ʻAe. ʻAe. A, ʻo ia. No ka mea, ʻo kēia mahina aʻe ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A ua kamaʻilio wau me ke keʻena o ke kiaʻāina, mākaukau ʻo ia e kau inoa i ka ka hoʻolaha, ke kūkala, ʻeā, e kūkala ʻo ia. Kūkala. Kūkala. Kūkala ʻo ia i kēlā mahina ʻōlelo Hawaiʻi a puni nā moku. Wow, yeah. Oh, maikaʻi. A ʻo kēia nā lā nui e hiki mai ana, ʻeā, ʻo ka lā 30 o kēia mahina, ka Lāpule hope o Ianuali, ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi me ka hana haipule, aia ma Mauna ʻAla. Hapalua hola ʻewalu, ʻeā, e hauʻoli. ʻAe. No ka mea, nou ke kuleana o ke kahu no ia hana. ʻO ʻOlu. Ua manaʻo ʻia, hopu i kekahi hoa pili, hoa kōkua. Oh, me ka hiki nō. Oh, oh, mahalo. ʻAʻole i noi ʻia akā ua ʻāpono. Ah, hiki nō. ʻO ʻoe nō, ʻae. Oh, mahalo. ʻO kēlā makahiki aku nei ua mālama ʻia ma Mauna ʻAla na Tuti me aʻu i alakaʻi i ka papahana a me Kalei Lorenzo. ʻAe, a ua maikaʻi. Yeah. A ʻo ia ka lā mua o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, aia ka lā kūkahekahe i ka lā ʻelima o Pepeluali, ka Pōʻaono mua o Pepeluali. Oh, ma hea ana kēlā? Ma Kamehameha. Aia ma Keʻelikōlani kēlā hale nui a me nā hale o uka ma kēlā wahi. Ma kahi o 500 kanaka paha, ʻeono paha, 600. Pono e kau inoa me kāu kumu ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole hiki ke kelepona i ka ʻahahui inā ʻaʻohe āu kumu. ʻEā. So, ʻo ia kahi papahana. A he lā hoʻonanea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā hana like ʻole. A nui ko kāua kuleana ma laila e hauʻoli. ʻAe. Mālama ʻia e ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO ka lā 12 o Pepeluali, ʻo ia ka ʻaha mele nui o Hoʻomau. ʻAe. Kēia makahiki ua ʻokoʻa, ʻeā, ua hui mai nā kula like ʻole. Nā kula a pau, ʻae. ʻAe. Kēia mau makahiki aku nei, ua kaʻawale nā, nā papahana hoʻoulu kālā, ʻeā? ʻAe. Hana mua ʻo ʻoe, ʻo Waiau e kona ka lākou papahana. E na mākou aku, e na Puʻuhala. A Puʻuhala ma mua a i ʻole mākou ma hope. ʻAno poina. Puʻuhala ma Mei, ka mahina o Mei. ʻŌ, ʻō, ʻae, ʻae. Kēlā makahiki aku nei, ua mālama ʻia ka papa, a mea, mea hoʻoulu kālā no Waiau, ka mahina o Pepeluali, ʻeā? A Kaiapuni Aloha. A laila ma hope o kēlā, ke kula ʻo Pūnana Leo Honolulu. ʻAe, ʻae. Ma ʻApelila paha. Malaki, Malaki. A ma Mei. mea no Puʻuhala. Akā, hui ʻia i kēia makahiki. ʻAe. Hoʻokahi manawa. ʻAe. Maikaʻi kēlā no ka mea hana nui ia. ʻAe. Maikaʻi no nā mākua. ʻAe, no nā mākua, no nā kumu kekahi, ʻeā. A laila, ʻo ka lā hope o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka lā 26, he Pōʻaono, ʻo ia ka lā ʻohana ma ka pāka o ka Piʻolani. Nanea wale nō. Nanea mai hoʻi kāu. ʻEā. He aha lā kēia paʻi kiʻi ʻana mai? Inā ua ʻike ʻē wau, ua kahi wau ka lauoho. A mālama ʻia kēlā mai ka hapalua hola ʻewalu, ʻo ia ka wehe ʻana, a loaʻa ka ʻaha mele, nā hana lima noʻeau, nā pāʻani, nā pākaukau kūʻai o nā ʻano like ʻole o nā mea Hawaiʻi, me ka, he aha lā, nā hale meaʻai. He hoʻolauleʻa, hoʻolauleʻa ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā paha e. Maikaʻi kēlā mai ke aku nei, maikaʻi. ʻO kēia ka lima o nā makahiki? Manaʻo wau. Ka hā. Ka hā. ʻElua ma. ʻElua ma ka Piʻolani Pāka, hoʻokahi manawa ma ka Hale Hōʻikeʻike o Kamehameha o Piopa. ʻAe. ʻO ia paha. ʻElua wale nō? ʻAe, kala mai. ʻO ka mea nui, aia nō kākou i laila mai kinohi mai. ʻO ia nō, ʻo ia nō. ʻEhā makahiki. Hoʻomanaʻo wale au i ka hana. A e mau ana. E mau ana ka haʻaheo, e mau ana ka hana. ʻAe. ʻAe, pēlā nō. ʻAe, pēlā nō e hana ai. ʻEā, ʻo ia nō. No laila, ʻo ke kapu paha kēia papahana, kēia mau pule e hiki mai ana no ka hoʻolaha, ke kūkala ʻana a nā kula like ʻole, nā kumu, nā keiki. Kēia pule aʻe, hiki mai ana kekahi mau mākua me kekahi kamaliʻi o Pūnana Leo. ʻAe. Ka lā Makemake lākou ʻekolu lāpule, lā 17. 24. Ka mua o Pūnana Leo pa ma hope o kēlā ʻo Waiau wale nō e nā Pūʻōhala. He aha kā lākou e hana ai? Hoʻomākaukau i wahi hīmeni paha, he haʻi ʻōlelo paha? ʻAʻole wau ʻike, ua noi lākou e. Ke hiki ke ʻoluʻolu e hāʻawi iā lākou ke ʻekolu lāpule. ʻAe, paʻa, paʻa. A ua hālāwai mua lākou kēia pule, a? Ka hālāwai mua. Pōʻahā nei. Pōʻahā? ʻAe. Aia nō ʻoe kēlā hālāwai? ʻAʻole lākou wale nō, nā mākua, ʻae. You know, kahi mea i poina iaʻu i ka pule aku nei, ua kamaʻilio māua ʻo Aunty Catherine Maunakea, a ke hoʻomākaukau nei ʻo ia i kāna papahana no Kuhiō. Mālama mau ʻo ia i kēia papahana hoihoi no Jonah Kuhiō Kalanianaʻole no kāna hoʻokumu ʻana i nā ʻāina hoʻopulapula. A ua poina iaʻu e kelepona aku. Inā walaʻau ʻolua, hele au ʻimi kanahelu a ʻike inā aia ʻo ia ma ka hale. ʻEā, hiki nō. Waiho, waiho wau iā ʻolua. Pātai pua. Lohe ʻoe. ʻAno ʻē kēlā ʻōlelo. ʻAe. Ka he ʻōlelo maoli. ʻO maoli kēlā, kēlā ʻōlelo. ʻAʻole ʻōlelo Kāmoa. ʻŌ, ʻae. Mea akamai ʻo ia e ʻōlelo Kāmoa. Kahi mea hoihoi, ua lawe au i kēia keiki hānai nei o Tahiti. E launa me kona ʻanakē. ʻŌ, ua. Kainō ʻo ia launa me kona ʻanakē ka mea kaikaina o kona māmā. Tita o kona māmā. Oh, noho ma ʻaneʻi. Noho ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi, hapa Tahiti, hapa Palani, hapa Pākē ʻo ia. A noho ʻo ia ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi nei no 20 mau makahiki. Oh, lōʻihi. Ka mea maikaʻi, mau nō kona ʻōlelo Tahiti, mau nō kona ʻōlelo Palani, a poeko kona ʻōlelo haole, kekahi, minamina ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Ka maikaʻi, kāna kāne hapa Kāmoa, hapa Hawaiʻi, a maopopo iā ia ka ʻōlelo Kāmoa, liʻiliʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi kēlā ka mea nui, eh? Ke maopopo. ʻAe, he mea paipai no kēia keiki nei, no ka mea, kona ʻohana, kēia keiki o Himoana, ʻaʻole ʻōlelo Tahiti ma ka ʻohana, ma ka hale, akā ʻōlelo Palani, a ʻaʻole maopopo iā ia ka ʻōlelo Tahiti. Minamina, noi mau, nīele mau nā, nā hoaaloha o koʻu hale, o koʻu mau hoaaloha iā ia, Pehea, ʻaʻole ʻoe ʻike i ka Kau, kou ʻōlelo, kou ʻōlelo maoli ma ka ʻaoʻao o kou māmā, pono paha ʻoe aʻo a hoʻi, hoʻi aku i Papeʻete a aʻo mai. Pehea kona māmā ʻōlelo i ka ʻōlelo Tahiti? ʻŌlelo nō, ʻaʻole ʻōlelo i nā keiki. A. Ma laila ka pilikia, e. ʻAe, ʻae. No kona noho ʻana ma Hawaiʻi kēia mau pule i hala iho nei, ʻehā pule. A paipai ʻia, ua ulu kēlā hoi, kēlā hoihoi i loko ona e hoʻomau, e, e ʻimi a aʻo mai kona ʻōlelo maoli, ka ʻōlelo. Ia pono nō ia, ma pe nalowale ka mea ʻōlelo, ʻae. Minamina, e lohe, a like loa ko lākou mea, ko lākou mau pilikia me ko kākou poʻe Hawaiʻi, ʻeā, ma ʻAmelika nei. ʻAe. Ma kākou ka poʻe Hawaiʻi laki nō a ke ola nei. Ke ola nei ma muli o nā kula kaiapuni, nā kula kamaliʻi o Pūnana Leo e ʻAnakē. A wahi a Puakea, hoʻomaka kahi kula ma Tahiti, kahi kula kamaliʻi ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻōlelo Tahiti. Akā, hoʻokahi wale nō paha, ʻaʻole, ʻaʻole nui paha nā keiki komo i Akā he hoʻomaka, he hoʻokumu kēlā manaʻolana e mau ana. Ia mea, no ka mea, ua hoʻomaka lākou i ka makahiki 19 18 paha. Ua hele mai kekahi kumu e mai Tahiti mai, mālama lākou ʻelua papa. ʻO ia? E, ua hāʻuna lākou ke kiʻi iā mākou e no ko lākou kula pakaʻunono a hapa lākou i hoʻomau. ʻO ia. Pilikia no ke kālā paha. Kālā paha, ʻaʻole kākoʻo ke aupuni Ua hoʻomaka, ʻaʻole hoʻomau. E. Oh, aloha ʻino. A na ka poʻe Māori, na ka poʻe Nuki, poʻe o Aotearoa i mea. I hoʻomaka. I hoʻomaka na kākou ka poʻe Hawaiʻi i hahai aku. ʻAe. A kēia manawa ke alakaʻi nei paha i kekahi mau kanaka maoli ʻē aʻe e like me ka poʻe Tahiti. Maikaʻi kēlā no ka mālama ʻana ka ʻōlelo, e? He pono. Men, yeah. Yeah. Pono kēlā. Yeah. Ma hope make, nalowale loa. ʻAe, maopopo iā ʻoe. ʻAe. A. Paʻulaki nō kākou. Pehea ma, um, mea, pehea kou ʻohana ma Kauaʻi? ʻO maikaʻi paha, ʻaʻole wau ʻike ko lākou kula, ua lohe wale nō. ʻAʻole ʻike, ʻaʻole hele a ʻike aku i ko lākou hana ma laila. Ke kula kaiapuni ma Kauaʻi. A, pehea ʻo Pūnana Leo ma. Kēia kula ʻokoʻa e. Ua wehe ʻia nā keiki o Niʻihau me ke kula aupuni. A makemake nā mākua aʻo, na lākou nō aʻo no ka mālama ʻana i ka ʻōlelo ʻana paha ma ka mākua ʻōlelo ʻana paha poʻe Niʻihau. ʻAʻole wau i ʻike i ko lākou kula. Ua hele kekahi mau poʻe o Laiana, pa Laiana One, o waiho aʻe ka mea Laiana kēia pule hopena Wong. Laiana Wong. Hele lākou nānā ma ka lākou ʻike. Kēia kula ma Waimea. E wai ma Waimea. Ua hoʻokaʻawale ʻia kekahi mau keiki mai Niʻihau mai. A ka poʻe Niʻihau nō aʻo. ʻAe, ma kā lākou ʻōlelo. Ma kā lākou ʻōlelo. Ka ti. ʻAʻole pilikia. Ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Niʻihau. ʻAe. ʻAno, ʻaʻole, ʻano ʻokoʻa. Inā ʻaʻole ʻoe maʻa, ʻaʻole maʻa. ʻAe, ʻae. Eia kekahi, ua kelepona mai kekahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi kēia ahiahi. Mea mai ʻo ia inā hiki e hoʻolaha kēia wahi hoʻolaha. Ma nā Pōʻalima a pau, mālama ʻo ia kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Papakōlea. Oh, mea maikaʻi kēlā. Yeah. Um, kona inoa ʻo ʻAupono, aloha e ʻAupono, manaʻo au aia ʻo ia e hoʻolohe nei kēia manawa. Ma Papakōlea Pāka, o Rec Center, nō hoʻi. I nā Pōʻalima a pau, hola ʻeono a hiki aku i ka hola ʻeiwa ahiahi. A manuahi kēia papa mālama ʻia no nā kupa paha o Papakōlea, nā ʻohana o kēlā ʻaoʻao. A inā hoihoi, hiki nō ke hele a hoʻomaka hou ana kēia Pōʻalima e hiki mai ana. Hola ʻeono ahiahi a hiki i ka hola ʻeiwa ahiahi. A mea mai ʻo ia, pono, pono ʻoe e lawe mai kāu puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia wale nō ka pono. A ka ʻiʻini e aʻo mai ka ʻōlelo makuahine. Ua hoʻomaka ʻia kēlā papa. A mea mai ʻo ia, ua hoʻomaka ʻia ʻeono maka, ʻeono mahina aku nei paha, a. E ho, a ua hoʻomaha iki a hoʻomau ana nō kēia pule. Oh, maikaʻi. ʻAe. A ua hoʻi mai kekahi manu. Kala mai ka lele wale aku. Ua hoʻohiki wau iā Aunty Catherine ka pule aku nei, kamaʻilio kākou, pili ana i kēia papahana. A eia ʻo ia ma ka laina. Hiki? Hiki nō. Aloha, Aunty Catherine. Well, aia ʻo ia ma laila kahi minuke aku nei. Aloha. ʻAʻole lohe ʻia ma kuʻu ʻaoʻao. Hiki iā ʻoe ke lohe i kona leo. ʻO ʻAnatē. A ua lilo paha. Huh, ʻo ia ke ʻano. Hiki paha ke kelepona hou aku. Aia ʻo ia ma ka hale, a ua hauʻoli ʻo ia ko kākou Oh, lohe wau kēlā kani ma hope, ua, ua paʻa nō ke kelepona. Aia nō ma kona hale, no ka mea, ke hoʻokani nei lākou i ka pila ma waho ala. Mālama ʻo Aunty i mau papa ma waho, ma waho o ka hale, ma kona lānai, a kahi papa he papa pila. Pehea, Aunty, aia paha ʻoe ma laila? Aia kona kelepona ke ʻā mai nei. Ua hele paha ʻo ia kiʻi kahi mea. Pehea, lohe ʻia kēia ma ka lekiō? ʻAe. ʻO kāhea aku, inā ʻo ia hoʻolohe i kona lekiō kēia manawa, haʻi aku i ka helu kelepona nāna e kelepona hou mai. ʻAe, kelepona mai ma ka helu ʻelima, ʻelua, ʻekahi. ʻEwalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. ʻO ia lā. Mahalo e Timo. Yeah. Oh, no laila, aʻo ʻo ia kekahi papa hoʻokani pila, ho, mea, Hoʻokani pila, aʻo ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ka papa lauhala, ka papa, uh, mea. ʻAe, oh, he ʻeu ʻo ia. A ke kalaiwa ʻoe i kona alahele, ʻike ʻoe i ka hōʻailona papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻaneʻi. So, ʻike lākou ka poʻe o ka ʻāina hoʻopulapula. A he kumu ʻeu ʻo ia. Mm. Oh, mahalo iā ia. A ma muli o kona ʻai, eia kekahi. Hoʻāʻo wau, oh. Aloha. Aloha, ʻo wai kēia? Oh, kēia ʻo Hauʻoli. ʻO wai kēia? Ah, Happy New Year, Hauʻoli. Oh, Happy New Year iā ʻoe. ʻO wai kēia? Auē, Poina ʻoe i koʻu leo. Oh, kēia ka momi o ka Pākīpika. Oh, kala mai. A kai nō lohe aku nei. Auē, ai nō kā kēia poʻe e walaʻau nei. E, oh, pehea ʻoe? Maikaʻi, pehea ʻoukou? Oh, ke ola mau nei. Oh, pehea nō kēia? Ai nō ke paʻu nei. Oh, mahalo ke Akua. E. Pehea ʻoe e Lolena? Maikaʻi. Ah, ah, ma, ʻaʻole ʻoe i hele mai kēlā pō. ʻAʻole hiki. Holo mai ʻo Lulu, e hele mai ana ʻoe, kā. ʻAʻole hiki. A ʻo Gino a me kāna hoaaloha hele mai nei, a hele mai ana ʻo Lolena. A ʻaʻole i hiki mai ʻo Lolena. ʻO lākou ka poʻe ʻokani pila eh, ma Papakolea i lalo eh. E hoʻi. Ma mua hoʻi koʻu hale, you know. He aha kēia? He pāʻina? He pāʻina ʻanakē? ʻAʻole. Na Nū Ia ʻehia makahiki. Oh, yeah. Hana lākou kekahi wahi mea kani pila. ʻAe. ʻAe. Poʻe makemake hele mai pāʻani nō a hele. Ah, a ua hula ka hālau o Manu Palama, eh? Kāna poʻe keiki. ʻAʻole anei? ʻAʻole ua maopopo. Oh, yeah, kēia lā ua launa wau me kahi wahine Tahiti, um, hapa Tahiti, hapa Palani ʻo ia. Kāna kāne, um, no Papakolea mai ʻo ia, kona ʻohana, a ua wehewehe mai ʻo ia pili ana i kēlā pāʻina nui. Nui, nui nā poʻe i hele mai. A wau, ʻaʻole wau hele ma laila because noho nō wau ma koʻu ma lānai a hiki ke ʻike, eh? Oh, ma Aniani Kū, eh? Eh. Kēlā alanui. Ke ala Nāʻale, ka alanui Nāʻale. Oh, Nāʻale. Aniani Kū, a, a hiki ka kaʻa hele ma laila because ai ma laila ka mea poʻe kani pila. Ah, you know. E, Hana e, e. ʻia i mea na lākou e kū ma laila, nā poʻe mamake e hula, hele hula. Oh, Oh, maikaʻi kēlā. ʻAe, ʻo Bill Kaʻiwa, ʻo ai lā lākou, Gino a ma, a lākou pau loa i hele mai. Oh, maikaʻi lākou, eh? Oh, Maikaʻi, nā mau nō. makahiki a pau. Oh, lākou nō. Laki nō ʻoukou. A ʻAe, ma. laki nō, hoʻo, noho mālie a. No laila, hoʻomaka. Ua hoʻomaka nō ke ahiahi ma mua o ka lā mua o ka makahiki hou a hiki i ka lā mua. ʻAe. ʻO ia. ʻAe. Ka. Hoʻonanea wale, eh? ʻO, ka, ka pō a hiki i ka wanaʻao, ʻaʻole ke, kēia poʻe ʻaʻole hiamoe. Pau nā poʻe hoʻolauleʻa i ka hōkele. A hele mai lākou ma 'neʻi e hula ai. ʻO ia. ʻAe. Oh, pēlā e Inu hoʻohauʻoli. pia paha, pehea lā, lawe mai nō kā lākou meaʻai. ʻO ia. Oh, i lako e ʻoukou. ʻAe. Oh, Na mahalo. kēia, ʻehia lā makahiki mākou i loaʻa i kēia ʻano. Oh, maikaʻi. Leʻa, leʻa. Pono nō hoʻomau. E hoʻomau nō. Kēia makahiki aʻe, ma laila ana au. E, kēia makahiki aʻe, hele mai ʻoukou. E hele mai ʻoukou e mahaʻoi, you Oh, know. mahalo, mahalo no kēlā kono. Inā, ua kono ʻoe, ʻaʻole ia he mahaʻoi kēia manawa. Because ka poʻe e hele mai, a leʻaleʻa mākou na lākou nō e hele mai, a ka mea, ka poʻe hula ana, poʻe hula ʻole, a lawe mai nō lākou ko lākou noho, a, a ka, pehea, ka mea inu, eh? E. Mea hoʻolauleʻa iā lākou. ʻAe, ʻae. ʻAe. Oh, mahalo. No laila, mahalo no ke kono. A kēia makahiki aʻe, E, ma laila ana ʻaʻole ʻo Ka Leo poina. Hawaiʻi. Pehea kēia manaʻo, kēia makahiki aʻe, aia ana ka, ka lā mua o ka makahiki hou ma ka Lāpule. A mālama paha ʻia ka, ka leo Hawaiʻi ma kēlā kakahiaka. Hana haipule. ʻAe, hana haipule mai Anianikū mai, mai Papakolea mai. Hoʻolaha ʻia ma ka lēkiō. Oh, lohe maoli nō. E ʻoe e Lolena. Maikaʻi. Mea mai ʻo Lulu e hele mai ana ʻoe, kali mākou, ʻaʻole i hele mai. ʻAʻole hiki ia no mea no ka ʻohana ma ka hale. Oh, ʻo, he aha kou mea lawe ʻole mai iā lākou? A noho nō ma ka hale ʻO ia, maikaʻi. ʻo ia nō. A, aia ʻo Puakea? Aia nō ma 'neʻi. Eia lā, ua hoʻi iho nei, aia au ma kēlā lumi aku i kou kelepona ʻana mai. A ua, ua hoʻi iho nei. Pehea ʻoe, Aunty? Maikaʻi, ʻaʻole wau i lohe ʻo wai ka mea ea mai ke kelepona. Aia nō, aia ana nō ʻo Aunty Catherine Mauna Kea. Ma, Oh, ua. ʻaʻole, ke, kekahi, ʻo wai lā? Ma mua, kēlā mau pule aku nei, ʻo wai? Oh, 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 ʻAnakala paha, ʻAnakala ʻAʻole. Erika Anana. ʻAʻole, oh, Noenoe. Oh, Noenoe paha. Noenoe. Noenoe. Yeah, aia ʻo ia? Ma 'neʻi nō. Ah. E mai, hiki iā ia ke aloha mai. ʻO ia, e. Aloha nō. Ua, ua hoʻokani iki kona leo a piʻi nui aʻe kona ʻula. A, ʻo ia, mahalo no kēia walaʻau ʻana. Ua mahalo iā ʻoe, Aunty. E, a hui hou aku nō. ʻAe, aloha nō. E. Ke aloha. Aia ʻo Aunty ma ka laina aʻe. Hui. Hui, Aunty. Aloha nō. Oh, mahalo hoʻi, ua paʻa ka laina. Eā, ma kahi pono. Kala mai ka hemahema ma ʻaneʻi, kahi manawa, lele i ka lewa. Pehea ʻoe, Aunty? Aloha nō. Aloha nō. Ua hoʻolaha ʻē wau. Ua ala, ua ala nei. Ua ala nō. Eia ʻoe ma ka laina ma ka lekiō. A maikaʻi nō paha, a lohe mai nei wau kou leo. Hiki iā ʻoe ke lohe pono. ʻAe, hiki nō wau ke lohe nō. Oh, maikaʻi. Kahi manawa, hana hewa kēia laina. E naʻe, mahalo iā ʻoe ke ahonui, ua luana maikaʻi ʻoe ma kou noho. ʻAe. Mea mai ʻo Aunty, ua kau ka wāwae i luna a kali mālie ʻo ia. Noho mālie i loko o ke kiʻekiʻe. Mahalo, Aunty. O pehea, e hoʻomākaukau ana ʻoe i kāu papahana no Kuhio ma Nānākuli? ʻAe. Hiki No ka paha? mea, kokoke ka manawa, kāhea mai nei wau ka poʻe kamaliʻi i loko o ke kula e hoʻomākaukau paha. A hiki paha ke wehewehe mai i ke anaina, he aha kēia papahana? ʻAe. ʻAe. Wehewehe mai ʻoe ke ʻano o kāu. Hoʻomākaukau mai nei mākou i i ka ka lā hānau hoʻi o Kuhio. Aia ma ka mahina ʻo Malaki. ʻAe. Lā ʻahia? Lā ʻehia? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole pono. mahina nō ka, ka, ka helu. ʻAe, ʻae. A hoʻomākaukau ma mua, a hele, ka, aia nō kēia keiki mahina ke hoʻomākaukau nei, a, a kāhea nei wau ma ka kupuna mā e kōkua mai iā mākou. Oh, no laila, ʻaʻole paʻa pono ka lā e mālama ai. ʻAe, ʻae. ʻO ia hoʻi. Akā, he aha ke ʻano hana a nā kamaliʻi? Kamaliʻi hele ke kula no ka ʻāina hoʻopulapula a na lākou e e pani mai i kona aloha nō paha ka ʻāina, aloha nō paha ka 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 noho ʻana me ka ʻohana i Nānākuli. And pehea lākou e hana ai? Kākau pepa a. Kākau pepa a ka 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 noho ʻana, ka lōʻihi ʻana ka noho ʻana o ka o ka ko kā lākou makuahine, kā lākou kūpuna paha, ka wā hele mai ke kūpuna mā, a ʻaʻole wai, ʻaʻole kula, ʻaʻole ʻaʻole hale kūʻai, ʻaʻole lākou ke hele ke kula no ʻaʻole loʻo kula kēia manawa, nui ʻekolu kula kēia manawa i Nānākuli ke kū nei. ʻAe, nui nā hale, nā pupupu hale. Nui nā lehulehu, ka, nui nō ka kamaliʻi kēia manawa. A paipai ʻoe iā lākou e hoʻomanaʻo mai iā Kuhiō a me ka manawa. ʻAe, hoʻomanaʻo mai iā lā. Yeah. And the hiki. Lākou e hīmeni paha pehea lā. A hiki paha ke kali hoʻokahi minuke a hoʻokani ʻia ka hapalua hola a laila hoʻi kāua i ke kamaʻilio. Hiki nō? ʻAe. Alia iki. Aloha e Hawaiʻi ʻo nēia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Hui! ʻO Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lekiō. Eia lā, ua hoʻi mai nō. Pehea? Aia ʻoe, Aunty? Ua lele paha ʻo Aunty i ka lewa. Auē. Aunty? Oh, oh, mahalo. Ua oki ʻia koʻu laina ʻaʻole i lohe ʻia kou leo. Ua manaʻo au ua hoʻolele hou ʻia. A, paipai ʻoe i nā keiki e kākau i pepa i haʻi ʻōlelo paha? ʻAe. A, pehea ka haku mele? Ka kamaliʻi kēia manawa, ʻaʻole lākou e hoʻomaopopo pehea lā ka ka pono paha ka hana ʻia mai nā Kūhiō mai, ka ʻino paha hiki nō lākou ke hoʻomaopopo, ʻaʻole lākou e ma hoʻomaopopo ka ka nui ka hana hoʻi o Kūhiō a loʻe ʻia kēia ʻāina. ʻAe. ʻAʻole lākou maopopo. A no laila, paipai ʻoe i nā kumu ma ke kula e e aʻo kēia haʻa? A ka poʻe ʻaʻole i loko o ke kula, no ka mea, no ka mea, nui kā lākou hana i loko i kā lākou me, me ke kula. ʻAe, lawa, lawa nā haʻawina ma laila, ʻeā. ʻOkoʻa kēia. A, no laila, hana ʻia kēia ma waho o ke kula? ʻAʻole. Ma waho o ke kula? Ma ka, ma ka kamaliʻi hele ke kula, noho ka ʻāina. ʻAe. A, kōkua paha ka, ka, ka Ka kūpuna mā paha hiki nō lākou e kūkulu mai i poʻe kamaliʻi. Oh, maikaʻi. E hoʻomanaʻo, a he aha lā ka ʻano ke noho ʻana ka wā, ka wā kahiko. ʻAe. A laila, haku mai kēia poʻe kamaliʻi i ka pepa a hāʻawi mai iā ʻoe, Aunty? O pehea lākou e hāʻawi ai i kēia pepa? Lawe i kou hale, hoʻouna mai iā ʻoe? He aha ka hana me kēlā pepa me ka ka pepa hoʻomanaʻo? Hello? E, e ō, lohe ʻia kuʻu leo. ʻAe. Oh, inā a haku ke kamaliʻi i wahi moʻolelo, ʻAe. he aha kāna hana me kēlā pepa? Lawe ʻo ia i kēlā pepa iā ʻoe? E kahe mai lākou iaʻu. Ah, he aha ka helu kelepona, Aunty? Pono e hoʻolaha ma ka lekiō. ʻEono. ʻAe. ʻEono, ʻeono, ʻewalu. ʻEono, ʻeono, ʻewalu. ʻAe. ʻEkahi. ʻEkahi. ʻEiwa. ʻEiwa. ʻEono. ʻEono. ʻElima. ʻElima. No laila, ʻeono, ʻeono, ʻewalu, ʻekahi, ʻeiwa, ʻeono, ʻelima. A, ʻo ia. ʻO wai, ʻo wai kēlā mea e hoʻokani mai nei kona leo? A kuʻu moʻopuna. Oh, akamai ia. Akamai ʻo ia. Ke manawa loa ʻoe i ka moʻopuna. E aʻo aku paha, pehea lā, me ke no ka aʻo ʻana. Maikaʻi, ua, ua paʻa maikaʻi. ʻO wai kēlā moʻopuna āu, Aunty? Ia lā. ʻO wai kona inoa? ʻO wai kēlā moʻopuna? ʻO me Iopa kona kuʻu inoa. A, ʻo ia. He hau, he haumāna maikaʻi ʻo ia, Aunty. ʻO me, ʻo wai kou inoa? ʻO, ʻo Puakea hoʻi koʻu inoa. Mahalo i ka nīnau ʻana mai. Maikaʻi, maikaʻi, maikaʻi kēlā. A na hemahema nō paha kahi manawa ke walaʻau nei. Kahi manawa mamake e walaʻau a walaʻau me iaʻu. A, ʻaʻole pilikia, holomua ʻo ia me kēlā, ʻeā? Hoʻomaʻamaʻa, hoʻomaʻamaʻa, hoʻomaʻamaʻa ma hope loa. Maikaʻi wale. ʻAe. Now, me kēia papahana no Kuhio, pono nā kamaliʻi haku i wahi moʻolelo a kelepona mai iā ʻoe ma kēlā helu. ʻAe. A laila, e hoʻopaʻa ana ʻoe i kekahi lā no ka papahana hoʻohanohano iā Kuhio. ʻAe. A ma laila e heluhelu ai paha, a. A kahe, kahe wau iā ʻoe kekahi. Oh. Hiki i poʻe kamaliʻi e hīmeni no ka, no kou, kou nani a hele nō lākou, mamake lākou ke hele. Ah, ʻoe. A kahe aku wau iā ʻoe. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Mamake lākou e kani mai kā lākou leo hoʻi a hoʻomaʻamaʻa me nei lākou ka mau mele o Kuhio. Oh, maikaʻi. Mamake lākou e. Hoʻokani. Hoʻonani paha kā lākou leo. O pehea, o pono paha. ʻAʻole hiki lākou ke walaʻau maikaʻi ma ka, ma ka huaʻōlelo o ka mele a hiki nō lākou kahi manawa ke O pehea, hoʻomaopopo. inā hele mai ʻoukou a pau a ʻo ʻoe ka leo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ʻo lākou ka leo ma ka hīmeni Hawaiʻi. ʻAe. Hiki paha. Hiki nō. Walaʻau aku wau iā lākou, iā lākou e lawe mai iaʻu i luna. Oh, maikaʻi wale, maikaʻi wale. A ʻapōpō paha ka, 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 hele mai lākou i hoʻokani hou. Hoʻomaʻamaʻa. ʻAe. A no laila, kamaʻilio ʻoukou a koho i ka Lāpule maikaʻi, a hoʻopaʻa mākou no ʻoukou. Kahe aku au iā ʻoe. Maikaʻi wale. Oh, maikaʻi. Mahalo no kou kahe ʻana mai. Ua mahalo iā ʻoe i kou ahonui, Aunty. Ua kahi manawa ʻano hemahema hoʻi. Maikaʻi nō, e, ka mīkini, ʻokoʻa nō ka mīkini, ʻokoʻa nō ka kalapona, e, ʻO ia naʻe. Hoʻonani nei nei ʻo, ʻo Puakea i kona leo, ʻo wena hoʻi nani loa. Mahalo iā ʻoe, Aunty. A kelepona mai ke loaʻa ka lā maikaʻi no ʻoukou, ʻeā? ʻAe, a kamaʻilio hou kāua kēlā manawa. ʻAe. ʻAe, aloha nō. Aloha nō, aloha nō. ʻAe, he aloha nō. Oh, mahalo kēlā kamaʻilio ʻana me kēlā mānaleo kaulana. He kumu kaulana ʻo ia. A mahalo au kona paipai mau ʻana i kēia papahana no nā kamaliʻi. ʻAʻole nui ka poʻe kamaliʻi komo mai, akā, ʻAʻole pilikia. ʻAʻole pilikia. Mea mai ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ka helu o nā kamaliʻi ka mea nui. Ka mea nui e mau aku kēlā ʻike no ka wā i hala, no ka hana a Kuhio, no ka ʻāina hoʻopulapula, pēlā aku. Maikaʻi. Kaulana ʻo Nānākuli. ʻAe. No ka mea, he ʻāina maloʻo ka manawa i hāʻawi ʻia ai kēlā ʻāina hoʻopulapula. A Aunty Catherine kekahi o ka poʻe mua loa ma laila, nā ʻohana mua loa. A ua hele, ua hele anei ʻoe e hauʻoli ka makahiki aku nei, mālama ʻia kahi papahana e hoʻohanohano i nā ʻohana mua o ka ʻāina hoʻopulapula o Nānākuli. ʻAʻole. Mālama ʻia ma ke kulanui, ua maikaʻi me ka poʻe hīmeni a haʻi moʻolelo mai a nā moʻopuna a ka poʻe i hoʻokumu kēlā ʻāina. Oh, he nani. Maikaʻi. A eia kekahi, ua kelepona mai kekahi hoa mai Molokaʻi mai, kala mai, a ua ʻano hilahila ʻo ia e hoʻolaha kahi mea ma ka lēkiō, a ʻōlelo Hawaiʻi nō ʻo ia, a he makua kāne ʻo ia kahi keiki o ke, o ka Pūnana Leo o Molokaʻi. A poina iaʻu kēia hoʻolaha, no laila, eia nō. ʻO ka lā ʻelima o Malaki, aia ana ka ʻaha mele hoʻoulu kālā no ka Pūnana Leo o Molokaʻi ma ka pāka o Onealiʻi ma Molokaʻi. A eia nō nā puʻukani, nā hoa hoʻokani pila hoʻokena, ka hui pūhala, ʻo ia hoʻi ʻo Pandanus, Keliʻi Joy, ka ʻohana o Lim, ke ʻAlohi, a Mister Aloha Hula, ʻo ia nō Melia Rubenstein, a me Kealiʻi Reichel me kāna hālau, kala mai poina iaʻu ka inoa ka hālau hula o no Maui. Ka makani wili ʻāhiu o Lahaina. Kaʻanapali, Lahaina. ʻAʻole kēlā, ʻo wai kēlā makani kaulana o Lahaina? Oh, mai nīnau iaʻu, nīnau iā Pila, Char, pap, maopopo paha ia. Kauaʻula. Oh. Ua, ua pono hula mai a laila hoʻomanaʻo ʻia. ʻAe, lākou nō, kēlā hālau. E nō ma ka lā ʻelima o Malaki, hola ʻumi o ke awakea a hiki aku i ka hola ʻehā ke ahiahi, ke ka ʻauinalā. A ua kono ʻo ia iā Ka Leo Hawaiʻi, iā mākou nei e, e kipa aku. Hū! Ma laila kākou. Hiki Ma laila ana wau, ʻo wau nō ka muse. He pōʻahia kēia? Kēlā makahiki aku nei. Makahiki aku nei, ua hele mākou. Yeah. ʻAnakē ua hele ʻo ia me nā haumāna o ke kula o Kamehameha. Oh, maikaʻi. Pōʻahia kēia? He Pōʻaono. He Pōʻaono. ʻAe, lā ʻelima o Malaki. Hiki paha ke hele i laila, hoʻopaʻa iā Ka Leo Hawaiʻi, hoʻihoʻi mai i ka Līpine a hoʻokani i ka Lāpule. He manaʻo nō ia. ʻEā. Kuʻu one hānau. ʻAe, maikaʻi ia. He manaʻo maikaʻi. Pehea, pehea ko ʻoukou manaʻo e ka poʻe hoʻolohe? Hoihoi ʻoukou? ʻAe. Oh, hauʻoli nō. ʻEā, e nā mokupuni ʻē aʻe, kala mai hoʻolaha nui ʻia nā hana, nā papahana o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ma Oʻahu nei, pehea ʻoukou inā aia kahi papahana paha i mea kēia no ka ke kūkala aku ʻana. ʻAe. Hiki nō ke hoʻolaha maikaʻi aku. Eia kekahi hoa kamaʻilio ma ka laina a ua kaomi ʻia. E, aloha! Aloha. ʻO wai kēia leo? ʻO Hailama nō. Oh, aloha e Hailama. Pehea mai nei ʻoukou? ʻO maikaʻi. Ua noʻonoʻo wau e kelepona aku iā ʻoukou i kēlā pule aku nei, a mea haʻi haʻi iā ʻoukou Happy New Year iā ʻoukou, akā, Oh, mahalo. Mea, ua hele aku nei kēia i Kalalau paha. Ah, ah. Pēlā pū me ʻoe? Happy New Year iā ʻoe. ʻAe, aloha nō. Mahalo. E, a ua mamake wale wau e haʻi aku i kekahi mea a hauʻoli lā hānau iā, iā, i, i koʻu makuahine hānai ʻo ʻIlialoha Quick, kēia lā kona lā hānau, he 50, piha iā ia he 50 makahiki. A, ʻaʻole mahalo paha ʻo ia kou hoʻolaha ʻana i ka makahiki ma ka ʻōpio. Kēia manawa ke peʻe nei, aia ʻo ia e peʻe nei. ʻAʻole paha ʻo ia hilahila, ua nani hoʻi. ʻAe, kūhiehie kona ʻano. ʻAe. E, hoʻomaikaʻi iā ia. ʻAe. ʻAe, mahalo ka hoʻolaha ʻana mai, he lā nui kēlā, ke 50. ʻEā. ʻEā. Pehea ʻoukou, ʻo ka ʻohana? ʻO maikaʻi. Mamake wau hoʻomaikaʻi iā ʻoukou. Maopopo iaʻu ua nalo iho kahi hoa, kahi mea nui. ʻAe, kekahi ʻanakē o mākou. ʻAe. ʻO Kahuki ʻAialo. ʻAe, kēlā mele kaulana, ʻo kona mele inoa kēlā, ʻeā? Kahuki ʻAialo. ʻAe. He 94 ona makahiki. Oh. Nui kēlā mau makahiki. Ah. E ʻoi aku ana au. He aha? ʻO ia. ʻO ka iʻa mele me ka ʻekahi. E ola mau nō ʻoe. A e ola ana ʻoe i kēlā mau makahiki. ʻO kēlā Koko Farden, he koko ikaika hoʻi. Koko. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. E hoʻokahi, hoʻokahi haneli ana kāua. ʻO wau ka mua. ʻO ia nō. Ua mahalo no ke ʻai kole ʻana o kākou a. ʻAe, iā ʻoe pū, mahalo iā ʻoe. ʻOno mau ke kole. ʻAe. Aloha. Mākaukau nei, nei mākou, ka poʻe o Kamehameha no ka lā kūkahekahe a. ʻAe, mahalo iā ʻoukou ka hoʻokipa ʻana. ʻO ka mea nāna e, e mea kūkālā aku a. A, ʻo ia. Me Melelani paha. ʻO ia, maikaʻi, maikaʻi. Hoihoi kekahi o ʻoukou i ke kōkua ʻana iā Hauʻoli i kēlā hana mūsē. Manaʻo wau ʻo ʻoe ka mea nāna e. Hoʻokuʻu wau iā ʻolua. A hoʻonanea wale au me kaʻu poʻe haumāna i kēia makahiki. ʻO ia kou makemake. ʻO ia kou makemake, a. Koe aku i ia lā. ʻO ke ʻano o ia lā, kuhi wale ʻia ke kumu a kō ka hana, ʻeā? ʻO ia ke ʻano. ʻO ia nō. No laila, kū i ka wā. ʻAe, mahalo iā ʻoukou ka hoʻokipa. Mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe. ʻAe. Hui hou kākou. ʻAe, aloha. Oh. Ho, a kamaʻilio, eh, ma ke kelepona kēia ahiahi. ʻAe, nani. Ba, nanea, ʻano hakahaka ka hale. ʻAe. Ua, ʻelua mea e huikau ai ua mahuʻi kākou, aia ana ka pāʻani, a laila, ua Haʻi hewa ʻia mai ua kuhi hewa mai kekahi, aia ana ka Pūnana Leo kēia ahiahi, no laila, ʻaʻole wau i ʻimi i wahi hoa kolekole ʻē aʻe. Mai nui ʻoe, ʻaʻole i hoʻolaha ʻē ʻia. ʻAʻole i hoʻolaha ʻē ʻia kēlā hoa kipa. No, mai ʻAʻole hoʻi. ʻAʻole pono e mihi. ʻAe, e holo nō ka hana. ʻAe. ʻAe. Mahalo iā Aunty Catherine, kona hoʻolaha. ʻAe. Naʻu kēlā hewa, ua pono au kelepona iā ia ka pule aku nei. Me he mea ʻo ia, maikaʻi koʻu kelepona ʻole ʻana no ka mea ʻo ka Lāpule aku nei kona lā hānau. A ua piha kuʻi ka hale i nā moʻopuna, moʻopuna kuakahi, poʻe hoʻokani pila, poʻe pāʻina, mea mai ʻo ia ua kanikani, ʻaʻole hiki ke lohe ʻia ke kelepona. Kūpono. ʻAe. ʻAe, kūpono ka hoʻopaneʻe ʻana mai. ʻAe, ʻae. Pēlā ke ola. No laila, ke hoʻomākaukau ʻia nei nā papahana like ʻole, ua hoʻomaka, oh, ʻelua mahina aku nei no kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A ua hoʻomaka ka hana nui i kēia mau pule iho nei. Aia ʻo ka hoʻokele crab ma kuʻu hale i ka pō nei e paʻu ana i kāna mau mea no nā kumu kaiapuni, no nā hoʻolaha kēlā ʻano. Ua hoʻouna ʻia nā, nā pepa i nā kumu no ka lā kūkahekahe. E nā kumu, paipai mākou iā ʻoe, iā, iā ʻoukou, e hōʻeu mai i nā haumāna e hele mai i ka lā kūkahekahe, he lā maikaʻi ia no nā haumāna. A ma laila lākou e ʻike ai ka nui o ka poʻe ma ko lākou kūlana. ʻAʻole lākou hana hoʻokahi, ʻaʻole lākou ʻokoʻa, like loa. He mea hoʻopaipai nui nō ka lā kūkahekahe. Hoʻomanaʻo au koʻu wā haumāna, ke kula kiʻekiʻe. A i kēlā manawa, koʻu mua, koʻu manawa mua loa ma ka lā kūkahekahe, mea i hoʻopaipai iaʻu e hoʻomau, ʻike i ka nui o ka hoihoi o nā haumāna, nā ʻōpio like ʻole, o nā kula like ʻole. A ʻike ʻia pēlā pū me kaʻu poʻe haumāna i kēia manawa. Kuʻu hele mua ʻana i ka lā kūkahekahe, ua kuhi ʻia wau he hui manu, hui manu. a alakaʻi manu. No ka mea, aia au i ka makahiki ʻekolu, a ʻaʻole wau i hele ma mua, ua, ua lohe wau a ʻano hilahila wau, no laila, ka hele mua ʻana, lilo wau i alakaʻi manu. Ma kaʻu helu ʻekahi, ua haʻalulu, a ua holo maikaʻi. ʻOluʻolu ka poʻe haumāna me ka poʻe kūpuna, aia kahi poʻe kumu i loko o kuʻu hui manu. ʻO nakeke hoʻi nā, nā niho. Eia naʻe, ua holo, ua kōkua nā kumu, ua kōkua nā haumāna. Ka wā mua aʻu i alakaʻi ai kahi hui manu, aia paha wau, oh, aia ʻo ia koʻu makahiki mua loa ma ke kula nui, aia nō au i ka makahiki ʻelua, ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ʻo ʻAnakē Sal a Nakoa i koʻu hui manu. Ua hilahila loa kēia. Oh, hopo wale. Akā ua ʻoluʻolu maikaʻi ʻo ia a ua kōkua mai a hoʻopaipai. Mahalo iā ia. ʻO ia kona ʻano hiki iā ia ke noho a kūkona. Kona, kona maka. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi kāna puni. Kona mea aloha nui ʻia a ʻike ʻo ia i ke aloha i loko ou, a paipai aku. ʻO ia paha ka hana. Ua lele ka manu. Ke kani ke kelepona kēia manawa ʻaʻole paʻa maikaʻi ka hana pono. Lele ʻo Noenoe ma kēlā ʻaoʻao o ka hale. ʻAe, kēlā keʻena ma ʻō ala, ma ʻō aku o kou. ʻO ia ke kumu ua pānānai kona kino. Ka holo mau ʻana no ka leo Hawaiʻi. E hele ana ʻoe i ka lā kūkahekahe? Well, inā ʻaʻohe mea ʻē aʻe i huki mai iā ʻoe, ke ʻimi mai nei kākou i ka poʻe hōʻikeʻike. Ka poʻe hōʻikeʻike a wehewehe kahi papahana. Inā hoihoi ʻoe i kahi hana. Hiki ke hana ka pūpū, hiki ke hana i ka meaʻai, hiki ke kou manaʻo. Kamaʻilio hou kāua, koho ʻoe i kahi mea. Ka mea, he mea, ah, huki. Eia kahi hoa hou. ʻAe, ua huki ʻia. Aloha. Aloha. E, ʻo wai kēia? ʻO mākou maikaʻi, ʻo ʻoe pehea? A ʻo wau maikaʻi. E. ʻO ʻoe, ʻo wai? ʻO ʻoukou pehea? Maikaʻi nō. Maikaʻi. A, maikaʻi. Kohe mākou iā ʻoe. Happy New Year kākou. ʻAe, iā ʻoe pū. Ua lohe wau iā Hailama, a ua makemake wau e mea hāʻawi ke aloha hauʻoli a A i le aloha quit, ʻo ia koʻu kumu mua loa. Mua loa. ʻAe. ʻO ia nō. ʻO ia hoʻi, ʻo ia wale nō ma ke kula ʻo Kamehameha. ʻAe, no nā makahiki he nui ʻino, ʻeā? ʻO ia hoʻokahi ma laila a kēia manawa ua māhuahua. Hap, ʻo he aha kēlā hapalua kenekulia. ʻO, e mahalo nui ana ʻo ia iā ʻoe, e ke hoa. ʻAe. A, A ʻo ia hoʻi, ma kekahi polokolamu i kēia ahiahi, ua hālāwai me kekahi wahine mai ka nūpepa ʻo ka Advertiser. ʻO ia nō. A kōkua ana ʻo ia i kekahi paʻi ʻana paha. Paha. Ua ʻae mai ʻo ia. ʻO e kākau i wahi moʻolelo no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Mahina o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. No laila, ua lohe ke Akua i nā pule. Oh. A manaʻolana wau e, e kākau ʻia ana kekahi mau moʻolelo. No kēia mau makahiki aku nei, pūʻiwa wau i ka ʻole o kahi moʻolelo ma loko o ka nūpepa i loko nō o ko lākou hōʻike ʻia. A eia kā, ua nui ka poʻe hiki mai i kēlā hoʻolauleʻa lā ʻohana. Mm, yeah. Maikaʻi. A ʻo ia hoʻi, mai poina nā kānaka ma kēlā kula ahiahi, nā kula ahiahi, ʻo ia hoʻi ma mea? Kaimuki, Kalāheo. Yeah. ʻO, maopopo anei iā ʻoe ʻo wai ke kumu ma Kalāheo? ʻAʻole, Waipahu. ʻO wai ʻo Waipahu? Nā, Tonga. nā kūpuna hoʻi. Mea Tonga? Mea Tonga lāua ʻo Kauahipaula. Kauahipaula, yeah. ʻO ia nō. Oh, maikaʻi. A ua lohe wau ka inoa o ka mea ma Kalāheo, ʻaʻole naʻe i lohe mua ʻia ua poina. Kala mai. Poina. Me Allison Ledward ma Farrington, a. ʻAe. Oh, ma mea, ma Poina iaʻu Kalāheo. ʻo wai lā ma Kaimuki. ʻO wai ma Kaimuki? A, ʻaʻole ʻo Ekela. Manaʻo au ʻo Hanapau paha. ʻO Hana, ʻO ia paha. ʻO ia hoʻi. ʻAe. A ua lohe wau ua hānau pēpē ʻo mea, a. ʻO Ekela, ʻae, hoʻomaikaʻi aku iā ia he keikamahine. ʻO ia. Pololei anei kēlā? ʻAe. ʻAe. ʻIke wau kāna kāne i kēia lā. ʻO ia nō, ʻo Pōmaikaʻi. ʻAe. Ah. Kohu, kohu pāpā ʻo ia. Ke, a me he, ke mea ke hele wāwae nei me ka lauele i loko o kona maka. Ke, ke kaena hele nei. ʻAe. ʻIke wau, a he makua kāne kēia. Oh. ʻO nō wau o kēia ke ahiahi no kēlā pāʻina, pāʻani pōpeku. ʻAʻole. ʻAʻole. Ua hoʻopane, ua hoʻoneʻe ʻia ma mua. Hoʻokani ʻia i ka hapalua hola ʻekahi. Oh. ʻAno huikau kā lākou ʻalamanaka i hāʻawi ai, ua ʻaʻole hiki ke mahuʻi ka lā, ka lā ʻehia e, e holo ai ka papahana. No laila. No laila, naʻu, naʻu i e kāohi i ka huhū, ʻaʻole wau nuku lā iā lākou, e. ʻAe, nuku ana nō. No ka mea, pehea e hoʻolālā ai inā ʻaʻole ʻoe ʻike i ka lā e hoʻokani ʻia ai a ka lā e ʻole. ʻEā? No laila, e hoʻopaʻa ana lākou i ka ʻalamanaka maikaʻi. Io, hoʻāʻo ʻo KCCN e kōkua. Just huikau wale kahi manawa. Ua, ua hauʻoli ua mea hoʻāla ʻoukou iaʻu ma koʻu nepe iki. Oh. ʻO ia? ʻAe. Kahi nepe iki ma ka moe. He nepe iki? Mai nepe ʻoe. Manawa liʻiliʻi. Nepe, nepe iki wale nō. Nepe iki. ʻAe, no, a. No laila, ʻaʻole wau makemake hoʻomāunauna ka manawa he nui. ʻAʻole pilikia. ʻO kēia ko kākou hola. ʻAe. E, e Kalani. No laila, aloha e mea. Kalani, um, ua manaʻo au e hoʻomaikaʻi iā Kēhau Nani, kēlā kumu haumāna ʻakahi nō ʻo ia puka mai. Oh, ʻO wai ʻae. kona inoa ʻohana, kona inoa hape? Llanos. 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 Yeah, puka mai ʻo ia, a ʻo ia nō ka pani hakahaka no Alohalani Housman ʻAe. ma ke kula Ua hele ʻo ia i ka pāʻina. ʻAe, ka pō nei, o hoʻomaikaʻi iā ia. Yeah, ʻo ia me Malia Nobriga. ʻAe. A hoʻi ana ʻo Malia paha i Kauaʻi no kahi pāʻina a laila hoʻi mai ʻo ia i ke kula. E hana pū ana lāua. A He kumu ua kōkua komo ʻo ana ʻo Malia. Malia i ke kula a mea, a hea kēlā, ke keʻena hoʻonaʻauao ma ke kula nui. A puka ʻo Kēhau me kāna palapala kēkelē no ka aʻo ʻana, no laila, he hoʻomaikaʻi kēia iā ia. ʻAe, Nui nā ʻae. kumu, e. ʻAʻole lawa, akā nui. Maikaʻi. ʻAʻole lawa, akā he muʻo maikaʻi. ʻAe. Oh, holomua. Ia, ke holomua nei kākou. Mahalo ke Akua. ʻAe. Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. ʻAe. Ia, aloha nō. Aloha nō. Aloha. Aloha nō i ka hālāwai hou aʻe. Nui nā kumu, e. ʻAe. Well, kēia poʻe kumu hou ke puka mai nei, mahalo nō. Hoʻomanaʻo wau iā Kēhau, Llanos. Llanos. ʻAe, no ka mea, ʻelua lā. Lā lā a nu. ʻOʻo. ʻO sa. Yeah. ʻAe, ua hele koʻu ʻohana i kona pāʻina ka pō nei ma Mililani. Oh. Maikaʻi. He haumāna maikaʻi ʻo ia, ua komo ʻo ia i kaʻu papa ma mua, a akamai, holomua, ʻeleu, he kumu pai maikaʻi paha, a haʻaheo. ʻAe. ʻO pani hakahaka ʻo ia no Alohalani Housman, mea hānau pēpē ana ʻo ia. A e neʻe ana ʻo ia i Hilo. A e neʻe ana i Hilo. ʻAe. A hea lākou e neʻe ai i Hilo? Ua manaʻo au Ke hānau ʻia ka pēpē. Oh. Ma hope. He pēpē Oʻahu kēia. ʻO ia paha. Yeah. ʻO ia ana. Hmm, ua ʻano nui nā hoʻolaha. Yeah. A ua aia ʻo Kalani ma kēlā hālāwai a i kamaʻilio ʻia i kēia pilikia me nā pāʻani. Ua mahuʻi ʻo ia a mai hoʻolohe i ka hola ʻehiku. Eia kā. Mai hilinaʻi i kāu e lohe ai. Mai hoʻohalahala iā KCCN. Hoʻāʻo lākou. Loaʻa kēlā hōʻailona nui ma kuʻu puka ma ke kula nui. A hewa nō he hale kanaka, ʻaʻohe hewa o ka hale kanaka ʻole. ʻAe. ʻAe. Ahonui e nā hoa. ʻO ia ana. Yeah. Yeah. No laila, kēia pule, oh, ua hoʻomaka kā ʻoukou kula, ʻeā? ʻAe. A me kāu kula kekahi, ua Hoʻomaka hoʻomaka ka nō? pule aku. ʻAe, ua hoʻomaka. Pōʻakahi. Pule? ʻAe, pehea Kēia ke pule kula? i hala, maikaʻi. Oh, yeah, maikaʻi. Maikaʻi. ʻEhia āu papa e Hauʻoli? ʻElima. ʻElima papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole, ʻehā papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻokahi papa mele. ʻAʻohe. E, Mele a hula. he aha nā kūlana o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? Makahiki ʻekolu ʻehā, papa mua, ke kakahiaka makahiki ʻekolu ʻehā, ka papa holomua. ʻAe, kahi manawa ʻano paʻakikī e mea hoʻopīhoihoi ʻano. Hoʻāla. Hoʻāla, ʻo ia nō. ʻUmi haumāna kēlā papa, ʻano liʻiliʻi. Oh, ʻAʻole maikaʻi. pilikia maikaʻi no lākou, e? ʻAe, ʻae. Yeah. Oh, ʻo ia kaʻu haumāna punahele. Huki mai iā lākou i ka lekiō kai lā. Kono Hiki iā paha, lākou, hiki yeah. paha. E lilo ana kekahi i kumu a he ʻiʻini e lilo i kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A makahiki mua aia ʻelua papa, 30 ka nui o nā papa pākahi. Ai. ʻAe, nui nō. Makahiki ʻelua, ma Kailua, aia 20 haumāna i kēia makahiki. Akā, e holomua nei nei. ʻAe. A me ka papa mele, mele Polinisia. Oh, maikaʻi. ʻO ia kaʻu punahele. Hīmeni hula wale i nā hula like ʻole. Kōkua kou kōkoʻolua ʻo Iopu. ʻAe, ʻae. Nā mele Samoa, nā, nā mea mele o Aotearoa. Oh, hoihoi. Hiki kekahi, ʻae. Hoihoi maikaʻi. ʻAe. ʻElima papa. E, lawa. O hoʻomaka wau kēia pule aʻe. Oh. ʻO kēia pule, ah! Pōʻakolu e hoʻomaka ai a kaʻu papa aia ma ka Pōʻahā. Na hoʻi hou ʻoe i ka aʻo. ʻAʻole. Hoʻomau wau kēia kūlana haumāna. Haumāna. Oh. Oh, maikaʻi. Kupa kakā. He nanea, he maikaʻi, hoihoi loa. Mahalo nui wau kēia kūlana a ʻo he mau mea hou, pōniuniu ka noʻonoʻo kahi manawa. E kūpono kēlā, maikaʻi. No laila, yeah, hoʻokahi kau hou a hoʻi wau, hana hou. Paʻa, paʻa nā papa o ke kau hāʻulelau, holo koke kēlā kula nui. No laila, pono wau e hoʻonanea ʻoiai hiki ma kēia hana haumāna. A e paʻahana ana kākou me ka hana mahina ʻōlelo Hawaiʻi, me nā papahana o ka lā kūkaehekahe, lā ʻohana, hoʻomau, lawa kēlā. ʻAʻole hiki ke hana pono i nā haʻawina. Eia kākou, kopena o ka hola, he wahi. Mahalo i nā poʻe e hoʻolohe nei. ʻAe, mahalo i nā hoa kamaʻilio e kelepona mai kēia ahiahi. Kēia pule aʻe. ʻAe. Yeah. Aloha. Aloha. Ke Akua pū.